Naimbag nga oras Ilocos at tuy manendag iti dama ka nasagap iti Core TV News Team iti daytoy nga aldaw titoy Press Corps. Ti paulo dagiti damdamag ditoy Press Corps. Vehicular accident iti Ilia Bantay, motor ken kurong-kurong tinain bulbar. Eco Park sa J. Abra, madaddada elga po ti construction. Pondo ti PDAF, nagudwa para ti edukasyon ken salunat. Inspection ti Cleanest and Greenest Barangay ti Ilia Magsinggal, nalpasen. Pacquiao Marquez 4, umadanin. Kasi ti si Agimat, si Enteng and me, na-apresyar da iti probinsya nga Ilocos. Dinong party may sa motorsiklo iti may sa kurong-kurong at tricycle itay agsapa iti Ilia Bantay Ilocos Sur. Nagsagrap iti pan nakadundunor dagiti nakasakay ti kurong-kurong. Kastamet iti nagmaneho iti motorsiklo. Agda mga mag-agasan dagitoy iti may sa nga ospital. At iti report ni Press Corps Mark Reyulicio. May sa vehicular accident tinapasamak sa J mismo asango ti DPWH Provincial Office. Tatay laing agsapa agarup alas 3:30 iti parbangon. Dito'y anain bulbar ti may sa Yamaha L2 na labbaga awanan plate number kinadaan sidecar wenno iti mauawagan a korong-korong. Aminaneho ti managan Mariano Regua Racajo, 69 ti tawen na, ken iti back rider na ati asawa na ani Corazon Abiganya Racajo, 65 anyos, ken residente dagitoy sa J Barangay Kabaruan, Santa Catalina. Ken iti Euro motorcycle nangisit awanan plate number aminaneho ni Jason Tagasa Lacaden, 19 anyos a residente ti Barangay Balaleng Laudenya, Bantay, Ilocos Sur. Basar ti report, daldalya sa atin nagiti nakasakay ti korong-korong iti bagatan a direksyon, kabayatan at Euro motorcycle, at tortorongin na ti amyanan a direksyon. Sana napasungadan tinagmaneho ti Euro ti korong-korong, iso nagdinnong parda dagitoy. Mapapati na bartek tinagmaneho tinadakamat a motorsiklo. Segundo initial nga investigation, dito'y motor, at damit lang kadwa nga separate nga nakalugan iti separate nga motorcycle. Allegedly agpinatareda linomba kita sumatende siya di pang-reaching yan ti place of incident. Ito yan na-encroach na di siya dalan iti tricycle, so di yan nagkaroon iti collision. Gapu kada ito'y nga aksidente, nagpanawagan ti PNP Bantay para kadagiti motorista tapno maliklikan ti disgrasya. Surod DJ kanayon mi nga i-advise since continuous pa iti panagkandak mi iti sustainability iti checkpoint. May panggit dito'y implementation ito'y no helmet, no travel policy. At the same time, i-educate tayo dagiti mga motorista tapno maiwasan iti kasting insidente. Iti agdama, at dapay laing sa J Metro Vegan Cooperative Hospital, dagiti dua nagmaneho kadagiti lugan anain bulbar. Mark Reyulicio, Core TV News. Nabara diskusyon iti construction dagiti buildings iti uneg ti National Eco Park sa Jibanget Abra. Ad-adu pay a detalye manipod kini Press Corps James Castle. Saan palaing nga nalawag iti kapanunutan ni Mrs. Leonida Balbin, General Manager iti Metro Bangued Water District wenno MBWD, iti makitkita na nga baro a buildings ang may paspas dek iti National Eco Park sa Bangued Abra. Dayta iti may sasimro iti kapanunutan ti MBWD. Makikita mo nga nakadado ti mararamid nga buildings, hotels. Pero bakit kami hindi? Hang kami pa nga mapan awampay ti pukanon mi, awampay ti perjem mi nga parte na dayay kwa usar mi pa di existing nga structure ng masimpalaon. Iti mailunglungalong ang mapagbalin a deposito iti danom iti water pool iti nadakamat nga National Park. Iti warehouse iti nadakamat nga water district ket masarakan iti uneg ti National Park. Makitkita met iti Provincial Environment and Natural Resources Office wenno PENRO nga adda dagiti buildings sa mabangbangon sa jay. Inayon pa iti PENRO nga awan iti makitkita da pamirak kadaytoy. Ang kasamata kasi maraming problema yan nga National Park. Kasi nandyan yung mga government facilities like the tourism nga yung iniwanan ng dating
building ng Philippine Tourism Authority, ngayon ginawang headquarters ng mga ating kapulisan. At saka yung mga existing facilities dyan, yun nga ang sinasabi ko doon sa park superintendent, nga hindi din natin ma-take over or we cannot collect rentals out of that. So yun ang isang consideration namin, nga papayagan na lang yung water district din to improve. Dahi tangarod abanag iti banbantayan ti maseknan a departamento. Masarakan pa met iti nursery iti Penro iti Eco Park. No sa dino dito ay maigap-gapo iti seedlings. Amoso sa iti tree planting iti intero probinsya ti Abra. Iti ngarod kontrobersyal nga panagapela ti MBWD panakarami ti deposito. Mabanbantayan daytoy tapno saan na madadael iti Eco Tourism Park. James Castle, Core TV News. Nagudwa iti pundo nga nagapo iti PDAF para iti bennek ti salunat ken edukasyon dagiti umili. Daytoy iti pinasindegan ni Congressman Ryan Singson. Ti detalye manipud ken ni Press Corps Lurly Bunag. Ti Priority Development Assistance Fund wenno PDAF ket maipaay kas mausar para iti pagsiatan iti amin nga constituents. Iti umana nga distrito ti Ilocos Sur ni Congressman Ryan Louis Singson iti representative ket iti pundo nga naggapo iti daytoy PDAF ket nagudwa para iti salunat ken edukasyon dagiti umili. Segon iti congressman dagito iti kangrunaan nga kasapulan tapno sumaya at iti maysa nga probinsya naranyag nga masakbayan. No met the pork barrel tayo or the PDAF tinayalat ken the nga pondo tayo ket napanti amin nga classrooms, duha nga classrooms kada ili ditoy primero distrito ken the sobra na nga pondo na panmet ti salunat. So the iti priority tayo nga mausar di nga pondo. Kalaksidan iti rinibo nga PhilHealth cards nga ipapai iti diputado, duwa nga additional classrooms kada ili iti maipatakder. Para kada iti agad-adal nga ubing, tapno na saysaya at iti inda panagadal. Gapwenta saan nga mailibak nga agkurkurang iti classrooms kada iti pagadalan. Lurly Bunag, Core TV News. Adupay adamdamag ti income idanon kada kayo ti panagsubliti. Press Corps. Inspection ti Cleanest and Greenest Barangay iti Ila Magsinggal, Nalpasen. Pacquiao Marquez 4, Umadanin. Kasi ti si Agimat, si Enteng and me, na-apresyar da iti probinsya nga Ilocos. Dagita kenda dumapay maamuan iti panagsubliti. Press Corps.